オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はバネッサ先生です。バネッサ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。バネッサ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。Bonjour à tous, c'est Vanessa. Comment allez-vous? J'espère que vous n'avez pas trop froid en ce milieu d'automne. 皆さん、こんにちは。Vanessa です。お元気ですか？秋も深まってきましたが、風邪などひいていませんか？ Savez-vous que le 11 novembre est un jour férié en France? Oui, et pourquoi? 11月11日は、フランスは祝日なのをしていますか？でも何の日かな？ Eh bien, c'est parce que c'est le jour de l'armistice, qui a mis provisoirement fin au combat de la Première Guerre mondiale en 1918. Un armistice qui a marqué la défaite de l'Allemagne. これは1918年にドイツと連合国で締結された第一次世界大戦の停戦協定の日です。ドイツの敗北を意味します。Le soldat inconnu est le représentant anonyme des combattants morts pour la France. Il est inhumé sous la voûte de l'Arc de Triomphe à Paris.フランスのために戦った150万人にも上る戦死者を代表して、一人の亡骸がパリの大戦門の下の無名戦士の墓に埋葬されています。Pour que jamais la flamme du souvenir ne s'éteigne, pour que toujours on se rappelle de ces héros, de cette partie sombre de l'histoire entre nos pays, la flamme du soldat inconnu est ravivée chaque jour.記憶の炎が決して消えないように、英雄たちのことを記憶に留めておくように、そしてこの暗い歴史を忘れないように、無名戦士の炎が毎日灯されています。À Paris, mais aussi dans l'ensemble des villes de France, les cérémonies du 11 novembre honorent tous les soldats morts au combat. パリとフランス各地の街で、戦争で亡くなったすべての兵士たちを追悼する式典が11月11日に行われています。Avant de remonter les Champs-Élysées pour aller raviver la flamme du soldat inconnu sous l'Arc de Triomphe, le président de la République se recueille devant la statue de Georges Clemenceau pour rendre hommage à celui qu'on appelle le père de la victoire. まず、大統領は勝利の騎士と呼ばれるジョージ・クレメンソーの銅像の前で祈りを捧げます。そして、シャンゼリゼを登って、凱旋門の下に行って、無名戦士の炎を点火します。C'est un jour spécial, riche en émotions, synonyme de paix. Il tombe très bien, non? Avec cette année 2020 sous tension. Il est peut-être bon de rappeler à quel point la paix est précieuse. 平和の代名詞である感情にあふれた特別な日です。2020年は大変な年なので、平和の尊さを再確認するいい機会ですよね。Et oui, n'oublions pas que grâce à la paix avec nos amis allemands, on peut aujourd'hui déguster la saucisse.Le strudel aux pommes et la fameuse forêt noire.
私たちのドイツ人の友達による平和のおかげで、ソーセージやリンゴのシュトルデールを味わうことや、黒い森、シュバルツバルトを楽しむことができることを忘れてはいけないですね。Je vous souhaite de passer un merveilleux armistice. 良い停戦協定の日を過ごしてくださいね。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、ヴァネサがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は先日デビューされたカロール先生をご紹介します。Allez, c'est l'heure de la leçon. では、本日のレッスンを始めましょう。Alors, je vous propose de rester dans le même registre. Comme nous venons de parler de l'armistice et de la guerre, je ne pouvais que vous proposer cette expression aujourd'hui. À la guerre comme à la guerre. 先ほど、停戦協定のお話ししたので、それに関連した表現をご紹介します。À la guerre comme à la guerre. 直訳すると、戦争へ向かうように、戦争へ、です。Mais qu'est-ce que ça peut bien vouloir dire? Eh bien, ça veut dire qu'il faut faire avec ce que l'on a, qu'on n'a pas le choix. どういう意味でしょうか? これは、持っているもので何とかするしかない。選択の余地はない、という意味です。En temps de guerre, les ressources et les moyens sont très souvent limités.Et il faut faire avec le peu de moyens disponibles pour les tâches de la vie courante. 戦争の時、資源は物資は限られていました。だから、日常生活は少ない資源で行うしかありませんでした。Donc, en cas de situation critique, il faut supporter courageusement les privations imposées et faire avec ce qui est disponible.Sans compter sur une aide extérieure. ですから、大変な状況に陥ったとき、その状況に頑張って耐えて、誰かの助けに頼ることなく、今あるもので何とかするというときに使います。Ainsi, vous pouvez dire par exemple, こんな感じで使いますよ。Le confinement est difficile à vivre.Mais à la guerre comme à la guerre. Lockdown は大変だ。でも、なんとかするしかない。Oh non, les magasins sont fermés et je n'ai plus de tomates. Comment je vais faire ma soupe? Ne t'inquiète pas, on va se débrouiller à la guerre comme à la guerre. Ah, お店が閉まってる上に、トマトがない。どうやってスープを作ろうかな?大丈夫、なんとかなるよ。あるもので作りましょう。Il y a encore une grève des transports? Bon, à la guerre comme à la guerre, je rentre à pied. まだ交通機関のストライキしてるの?なんとかするしかない。歩いて帰りましょう。Vous comprenez? どうですか?N'hésitez pas à utiliser cette expression quand la situation est difficile, mais que vous l'acceptez courageusement. Soyons forts. 大変な状況に陥ったときに、頑張って受け入れて。ぜひこの表現を使ってみてくださいね。強く行きましょう。À bientôt. じゃあ、またね。いかがでしたか?今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方は、ぜひ、アンサンブル・アン・フランスのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それでは、また!ヴァネッサ先生ありがとうございました。アラカフェットは
日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は10月24日にデビューされたキャロル先生の魅力をお伝えします。ブルターニュ地方の町レンヌ出身のキャロル先生は、落ち着いた雰囲気と綺麗なフランス語の発音で聞き取りやすい声が一番の魅力です。レッスンでは発音矯正を得意とし、細かいミスも見逃さずに直してくれます。それでいて褒め上手で、生徒の良いところをしっかり伸ばしてくれるので、話しやすいばかりか50分のレッスンで着実に上達を感じることができます。文法説明も分かりやすく、質問への答えも明確で、生徒に考えさせるときは様々なヒントを与えてサポートしてくれます。語彙や言い回しについてもさりげなく、こういう言い方の方がナチュラルですよと教えてくれるので、発音から表現の仕方までより自然なフランス語を安心できる雰囲気の中で一歩ずつしっかり身につけたい方におすすめの講師です。レッスン開始の6時間前まで予約が可能ですので、キャロル先生の美声を聞いてみたい方はぜひ一度ご受講してみてくださいね。さて本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。